la kɛ nhiam den ɛ ka̱m puɔ̱ɔ̱r ram mi dee la te ruac. Kɛ kɛn ɛ piny ɛ ŋu kɛ puɔ̱ɔ̱r ram ɛ nam kɛ piny mɔni kɛ kuäär ni Kuoth. Bɛ Kuoth kä bɛ cuɔl kuɛ thiec di̱t ci wä raar ti puɔ̱ɔ̱r ram ni mɛ. Ram muc di̱t ɛmɛnɛ. A ka̱m Kuoth ɛ kɛ 2003 kä Europe. Tuɔk ɛ kɛ tiet kuay. La ti den nhiam. Ɛ cu bä raar kä ti mi la wä Nebukadnezar jɛn ɛ kuäär kä Babilɔn ni mëë. Nebukadnezar jɛn ɛ kɛɛl kɛ ley cuaar. La cɛ ti mi cu bä raar kɛ 2003. Kɛ 2006 la cu muc nyɔk bän. Kɛ normal song. La ti den nhiam ɛ ti mi la kɔrɔ la wä ley da̱ŋ ŋuan cikɛ ley te ley. Ley da̱ŋ ŋuan cikɛ ley te ley. Lakin bä kɛtɛ da̱ŋ ti mi ruac ɛ gel ja̱a̱ŋ bä ŋu. Kuay cak la wä ta̱c ji̱ ŋu. Kɛ bä bä pay kuamɛ te kui̱ lo̱ŋ. Lakin ta̱k ni gel ja̱a̱ŋ lɔ̱ŋ. Kä wa̱i̱ cak ji̱ ruɔ̱m mi te kui̱ la bi wä kuk nhiam mat gel ja̱a̱ŋ lɔ̱ŋ. Kɛnɛ jiök kɔc ni ji̱ ruɔ̱m. Lakin wa̱i̱ cak ji̱ ruɔ̱m la jiök bä kɔc. Kɔc ni la ruɔ̱m ŋä tuel. Duno ti ni kɛn la ni gel ja̱a̱ŋ lɔ̱ŋ. Mɔ mat gel ja̱a̱ŋ lɔ̱ŋ mɔ kɛnɛ jiök kɔc. Bi kuk kɛ nɛɛk la ji̱n. Ɛn wi̱c.